Trap son médikaman, tap, tap, tap. Bin, son lastis, son pikir, son séring, son vaksin, mi koné pa, moin, kriké. Kraké. Mé sa, zot té koné pa. Lo momon, lo papa, lo ti fi té tèlman sagrin, la promèt la min zot fiy pou sak la gingn soign aèl. Kriké ! Kraké ! Ébin, sé alor, kisa sa gingn la min ti fi la ? Mésyé, madam la sosiété, imaziné in kou va. Lo doktèr ? Bin, ah ouais ? Lo doktèr. Kosa i lé ? Té, mésyé, madam. Oui. Kan i pran la min zot fiy, donn dou. Non, ta gueule. Standard 10. Oté, oté, lo frèr. Oh là là. Tann in kou. Si té pa moin pou apèl azot. Oui, je passe à la radio. Amoin, si mi poré marié avèk ti fi la, mi vé son min. Kriké. Kraké. Ébin, ladan, lo pilot, li la débarké. Vanakam Radio. Si té pa moin pou amenn azot isi la, ti fi la té mor. Alor, amoin si, mi vé marié. Kriké. Kraké. Ah la la. Traka, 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 traka. Ki ti momon, ti papa la, zot néna in fi, li va marié avèk troi garson. Aïe, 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 problème. Mon Dieu Seigneur, monsieur, madame la société, il faut pas dire tout, mais arrête.